deras sekali ya sahabat Irma. Tengok dapur Irma banjir semua ya sahabat. Anginnya kencang kali sahabat Irma. Sahabat Irma, anginnya sangat kencang jadi mati lampu. Hidup lagi lampunya sahabat. Di kamar Irma pun basah ya sahabat Irma, bocor tempias ya sahabat. Ini sekitar jam 9 malam ya sahabat Irma. Kayak gini ya sahabat Irma, banjir. Jadi Irma mau buang dulu airnya, setelah itu airnya di Irma buang baru di Irma pel ya. Sayang karpet di Irma sahabat, kena apa? Kena hujan. Sampai basah semua kain lap ini sahabat Irma. Nah kak, mana kak? Ini bawa aja ke situ nih. Bisa nanti dicuci. Kan Isa di depan dia mau nyuci piring. Setelah airnya di rumah seperti ini baru di rumah pel ya. Sama kain lap yang kering. Sapunya pun basah semua. Nanti baru di rumah jemur. Di rumah mau lanjut pel dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat di rumah semua? Semoga hari ini kita selalu diberi kesehatan, keselamatan, serta dimudahkan segala urusannya dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, pagi hari ini di rumah sibuk dengan rumah di rumah ya sahabat di rumah banjir semua. Seperti yang di rumah bilang tadi, semua banjir, pohon sayur pun banyak yang tumbang. Mungkin di tempat di rumah yang sana pun semalam dibilang Kak Nana dia airnya udah meluap. Kak Nana udah sampai ke masjid. Udah. Semalam Kak Nana cerita air yang di dekat pinggir sungai kanal sana pun dia udah sampai ke masjid ya sahabat di rumah. Dan sekarang di depan rumah di rumah pun airnya udah sampai ke jembatan di rumah ya sahabat. Di rumah bergotong royong ya. Kak Nana di bagian belakang ngepel, di rumah bagian teras, Kak Nisa dia di depan menyuci piring. Yang memvideo Bang Rahmat ya sahabat, karena ini hari Minggu, Bang Rahmat tidak sekolah, jadi di rumah bisa nyuruh Bang Rahmat untuk memvideo ya. Adik ngapain dek? Sana sama kakak, bantuin kakak nyuci piring. Iya. Adik Anan pun di rumah suruh bantuin kakak nyuci piring ya. Adik kan nggak sekolah, makanya bantuinlah kakak biar pintar, iya kan? Nanti yang nyusun piring baru Bang Rahmat. Tadi anak-anak di rumah tidur di dalam ya sahabat. Sekarang dia udah pergi, masih siap tadi sholat subuh. Dia langsung berangkat kerja karena dia pompongnya pasang pagi di sini ya sahabat. Tapi nggak tahu lah entah bisa anak di rumah berangkat kerja atau enggak, karena dari semalam sore aja di sana di rumah lama di rumah itu udah mulai banjir ya. Tapi di rumah nggak tahu entah nanti dia berangkat kerja apa enggak ya sahabat. Alhamdulillah semua pekerjaan di rumah udah selesai. Di rumah pun udah siap ngepel, udah bersih semuanya sahabat di rumah. Tapi di rumah belum masak ya sahabat. Di rumah suntuk kalau rumahnya bersera. Jadi di rumah ini semua udah disapuin, jadi di rumah tidak suka. Jadi di rumah tadi bersih-bersih dulu semua, di rumah dulu semua. Tadi bagian dapur Kak Nana yang ngepel. Bagian luar tadi di rumah Kak Nisa nyuci piring, dan sekarang lagi Kak Nana lagi menyusun piring. Alhamdulillah udah bersih semua dalam rumah, baru di rumah lanjut mau masak ya. Kalau tadi di rumah bangun tidur sungguh sangat mengejutkan, becek semua, banjir di mana-mana. Selesai tadi di Irma bersih-bersih di rumah lanjut masak. Mau nyambal terong. Ini terongnya masih di Irma goreng, dan ini dia terongnya juga. Mau nyambal terong dengan ayam ya sahabat di Irma. Dan di sini di nasi di Irma yang di Irma masak, ada bubur sumsum ya. Semalam di Irma ada bubur sumsum dan masih ada sisa, ini di Irma panaskan di dalam nasi ya, atau dalam kukusan.
Dan di sini ada juga gulanya. Di gulanya pun dari Irma panaskan, dan bubur sumsumnya pun dari Irma panaskan ya. Daripada dibuang mubazir, Irma panaskan tadi. Dan Irma mau lanjut masak lagi ya sahabat. Kak Nisa di luar dia lagi mau pasi bawang dan motongi cabai kering supaya mau digiling ya. Nah terongnya udah selesai di Irma gorengnya. Biar mama lanjut goreng lagi. Dan sini di Irma panaskan air untuk bikin teh manis untuk suami di Irma ya sahabat Irma. Di Irma masih menggoreng untuk bikin sambal. Dan di sini ada Kak Nana. Mau masak apa Kak Nana? Kak Nana masak air minum ya sahabat Irma. Itu tong di Irma yang lama. Tong di Irma yang baru nanti belum di Irma pakai. Nanti mau di Irma pasang dulu semennya. Pasirnya sebenarnya udah lama di Irma pesan. Tapi karena musim banjir dia tidak bisa ngantar ya sahabat. Di Irma sungguh sangat kasihan ya sahabat di Irma. Udah siap Kak? Di Irma aduk dulu terongnya ya sahabat. Irma lanjut mau bikin teh manis dulu untuk suami supaya suami di Irma bikin obat. Dan di sini kulkas di Irma tidak terpakai ya. Kulkasnya tidak bisa dipakai karena arusnya kurang memadai. Di Irma bikin teh manis di cangkir ini biar nanti di Irma bisa minum beserta anak-anak ya. Di Irma mau lanjut ambil bubuk teh. Ini dia bubuk tehnya, di Irma bikin 2 karena apa namanya ya, ini nanti penuh di Irma bikinnya. Airnya udah mendidih, udah dimatikan. Nah, Irma siramkan. Nah ini dia sahabat di Irma. Bawang di Irma pun basah bawangnya Kak. Bawangnya pun basah semua sahabat di Irma. Dijemur naik, dijemur. Bikin di dekat tong itu aja. Bawang di Irma pun basah semuanya sahabat. Karena hujan tadi malam tempias dari atas sini. Dia tempias dari atas sini. Aduh, bocor lagi. Ini dia sambal di Irma dan juga bubur sumsumnya. Ini sambal terong serta terong dicampur ayam, dan ini bubur sumsum, dan ini gulanya ya sahabat di Irma. Di Irma lanjut tutup. Dah. Obatnya tadi? Suami di Irma tidak mau sarapan nasi ya, hanya sarapan bubur sumsum dengan teh manis.